Kessú moloi ókkole hoódde ki buli hoilé, honó uggúa manúic zodi nafak óiye dé óile, honó uggúa maincóttun zodi gusól foroz óiye dé óile, íba góttun baáir ói no fare. Ar kessú moloi ókkole hoódde honó uggúa maincóttun zodi gusól foroz óiye dé óile yó, íba góttun baáir óiyore rastagán áñçi faribó. Te báiye buzíte sádde eçé har hotágan sóhi. Te aññí báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Awwalon, honó uggúa maincóttun zodi gusól foroz óiye dé óile, miyabibi milmilaf gorónor zoriya foroz óile ók, otóba ehtelam ónor zoriya foroz óile ók, otóba oinno honó sobobe gusól zodi foroz óiye dé óile, zeto beci taraturi fare, eto beci taraturi gusól gorí felonnán bála. Kiyólla Allah subhanahu wa taala ye Kurane pakor mazé formaiye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Allah subhanahu wa taala ye beci beci toba goriyare muhabbot gore, ar zara niki fak saf óiyore táke, ítarare muhabbot gore. Te Allah taala ye muhabbot gore dé maincór hátaror mazé zeto beci taraturi goli fari, eto beci bála. Yián dehóni kiyé hoibó. Taniyon, honó uggúa maincóttun zodi gusól foroz óiye dé óile, gusól no goríyore góttun baáre neeli faribó, rastagán áñçi faribó, bazarot wagera zai faribó, honó osubida no óibo yiánor mazé. Zomine bodduwa de hoódde, yián óiye dé ki misá hotá, yián hotá yián sóhi no. Te hotukkún foijjonto gusól no gorí táki faribó? Nomazor cómoi gole foijjonto íbaye gusól no gorí táki faribó. Masalan, uggúa maincóttun gusól foroz óiye dinor 10ta bade, zuúror thaim zeétte niki golibó goi, íbattun ki gorá foribó? Zuúror nomaz foribólla buli hámaka hámaka gusól gorá foribó. Saádde uggúa maincé zuúror thaim golonor baade, 1ta bazi baade, azan donor baade, ódde gusól no gorí zodi boi táikke hoódde gali goríyore, manúic íbattun kobira guná óibo. Endilla honó uggúa manúic ratiya miyabibi milmilaf gorónor zoriya ba ehtelam ónor zoriya nafak ói giyé goi, gusól foroz óiye, íbaye gusól no gorí táki faribó dé fozoror azan de foijjonto, fozoror cómoi gole foijjonto. Fozoror cómoi goli baade ódde gali goríyore gusól no gorí táki giyé goi, dinor 8ta 10ta baze uçíyore gusól gorór hoódde óile manúic íbattun kobira guná óibo. E manúic íbattun Allah subhanahu wa taalar hañsé guná maf saá foribó. Te húlasa hotá, honó uggúa maincóttun zodi gusól foroz óiye dé óile, honó osubida nái, íba góttun neeli faribó, íba baáre añçamuça gorí faribó, honó osubida nái. Dolil óiye dé Sóhi Bukhárir 283 nombor hádis, Hozorot Sayyiduna Abu Huraira rodiyallahu anhur rowayot, tañí formadde, hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde Modinar honó rastar mazé añáre lof faiyé, ze obostár mazé hoódde aññí nafak, yáni añáttun gusól foroz óiye. فانخنست منه. Aññí Rosul sallallahu alaihi wasallamottún asté goríyore, Rosul sallam hoóne farafan goríyore, aññí górot aigiyói goi firiyóre. Toh górot aiyonor baade hoódde aññí gusól goijjí, gusól gorónor baade abar Rosul sallallahu alaihi wasallam loi zaiyóre sákkat goijjí. Toh Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, أين كنت يا أبا هريرة؟ Hé Abu Huraira, tuñí hoçé accíla? قال كنت جنبا يا رسول الله. Hoódde aññí toh hoódde ki accílam? Junubi accílam, yáni añáttun gusól foroz óil. فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. Hoódde aññí onor loi uçá buçá gorónnan nafosón goijjí, nafak obostár mazé. Toh Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, Subhanallah, hoódde asujjo hotá. إن المسلم لا ينجس. Hoódde musolman toh hoódde nafak no, tui nafak hoti? Tuáñr toh gusól foroz óiye dé. Tuáñr nafaki diyan naki esen hákiki no, yáni hoódde hukmi nafak de tuñí. Tuáñr gaar mazé nafak honó bóri no táke. Te húlasa hotá, e hádis íbattún esposto babe wadeh goríyore buzá zadde ki buli hoilé, honó uggúa maincóttun gusól foroz óiye dé óile baáre añçamuça gorí fare, zendilla niki Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhure Rosul sallallahu alaihi wasallame Modinar honó rastar mazé lof faiyé, ze obostár mazé Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttún gusól foroz óiye.